Helo a chroeso nôl. So heddi ni'n mynd i siarad bach am Cryptograffeg, am cael gwybodaeth neu negeseuon a sicrhau ond ni sydd yn gallu darllen yn cyfrinachau ni, cadw pethau yn gydd. Nawr, be ni'n mynd i siarad am heddi yw Seiffr Cesar. So mae hyn yn Seiffr hen iawn. Ni'n credu oedd hyn yn Seiffr o Julius Caesar yn defnyddio'n Rhufain dros 2000 o flynyddoedd yn ôl. A mae hyn yn Seiffr Shifft. Mae fe'n Seiffr am newid, lle chi'n symud llythyren o un man arall mwyn amgryptio, mwyn sicrhau bod eich neges yn aros yn gydd. Nawr, na'n dangos i chi sut mae hyn yn gweithio. Enghraifft, let's dweud, rydw i moyn cuddio y llythyren B. Am ryw reswm, fi moyn danfon llythyren B at rhywun, a fi ddim moyn unrhyw un arall gallu darllen e. Nawr, gyda'r Seiffr Cesar, pob tro ni'n symud ymlaen 3, yr allwedd yw 3 rydyn ni'n dweud. So, os mae dy fi y B fan hyn, rwy'n symud ymlaen 3 llythyren, 1, 2, 3 i E. So, yn lle ysgrifennu B, fi'n ysgrifennu E. A mae hyn yn cryptio y neges. Nawr, i gweld be mae hyn yn gweithio fel, mae dy fi esiampl fan hyn. Fi'n mynd i ysgrifennu hello. Nawr, efallai mae rai ohonych chi wedi sylweddoli, yn yr achos yma, fi'n mynd i ddefnyddio'r wyddor Saesneg a ysgrifennu'r negeseuon yn Saesneg, ond chi'n gallu gwneud hyn trwy'r Gymraeg hefyd, os ydych chi'n moyn. Mae'n jyst angen i chi gwybod pa wyddor chi'n defnyddio pryd i chi'n gryptio ac yn dadgryptio. Okay? So, os fi moyn gwneud hello i ddechrau, so fi moyn symud 3 llythyren ymlaen o H i gryptio'r llythyren cyntaf. So, H, I, J, K. A K yw'r trydydd llythyren. So, honna fi'n mynd i ysgrifennu'n gyntaf. A wedyn mynd dy fi E. So, E, F, G, H. Mae dy fi H nesa. Nawr, fi moyn L. Nawr, mae 2 L mynd i amgryptio yn yr un ffordd. Mae'n mynd L, M, N, O. So, mae dy fi 2 O nawr. A wedyn fi moyn wneud O ar y diwedd. Right, mae'n hyn ar diwedd hello. O, P, Q, R. So, R yw'r llythyren olaf. Nawr, chi'n gallu gweld yn syth, mae'r be fi wedi ysgrifennu fan hyn yn edrych yn wahanol iawn i be rydw i ysgrifennu fan hyn. So, nawr fi'n gallu danfon y neges yma at rhywun a sicrhau bydd neb arall yn deall. Ond wrth gwrs, weithiau chi'n derbyn neges, a fi moyn sicrhau bod fi'n gallu darllen e. Fi wedi derbyn y neges hyn, a dydw i ddim yn gwneud unrhyw synwyr o gwbl. Dydw i ddim yn deall beth sydd, beth rydw i wedi derbyn. Ond nawr mae rhaid fi mynd yn ôl 3 cam mwyn dadgryptio. So, Z, dyma llythyren olaf y wyddor, a fi moyn mynd nôl 3 cam. So, Z, Y, X, W, so W yw'r llythyren gyntaf. Wedyn mynd â fi R, so R, Q, P, O, so mynd â fi O. Nesa sydd â fi, mynd â fi I bedol. Nawr, os ni'n symud nôl o I bedol, mynd â ni U, T, S, R. Nawr, efallai mae rai ohonych chi yn mynd â chi syniad beth yw'r neges, ond let's mynd trwyddo fe. Nawr, mynd â fi O. So, let's gweld. So, O, N, M, L yn y Saesneg. O, N, M, L. A wedyn yn olaf, mi fy moyn symud o G nôl 3 llythyren. Fi'n gallu gwneud efo'n hyn edrych. So, fi'n gwneud G, F, E, D. So, D yw'r llythyren olaf. So, fi wedi derbyn y neges yma a wedi dadgryptio fe mwyn gallu darllen e trwy'r Saesneg. Gwych. Nawr, efallai chi'n meddwl, wel, mae hwnna'n bach yn anodd wneud. Mae rhaid i fi cyfadde mynd â fi nodiadau fan hyn mwyn gallu wneud e yn fy men. Ond mae cwbl o ffordd hawdd i wneud e. Beth sydd gen i fan hyn yw olwyn Seiffr. Nawr, chi'n gallu lawrlwytho hyn o'n gwefan. Os chi'n lawrlwytho fe a printo fe allan, gyd fe angen chi'n neud wedyn yw cael pa decision, torri allan y cylch yma,
ac hefyd yr un yma, a wedyn rhoi yr un bach ar ben yr un fawr. Chi'n gallu gweld yn y canol mae dot, a chi'n gallu rhoi nhw at y gilydd gyda pin, ond jyst i gadewch bod y dau cylch yn gallu symud yn annibynnol. Os na chi'n gallu argraffu rhywbeth, peidiwch â becso, mae dynnu fersiwn ar-lein hefyd, os chi'n jyst mynd i'r cyfeiriad yma. So chi'n gallu stopio'r fideo a ewch i'r gwefan yma os ydych chi moyn. Ond dyma'r gwefan ni moyn. So chi'n gallu mynd fanna a just defnyddio oloyn Seiffr digidol os mae hwnna'n well da chi. Nawr, i gweld sut mae'r oloyn yma yn cael ei defnyddio, eto, rai cofio, mae'r cylch bach a mae'r oloyn bach yn symud yn annibynnol i'r cylch mawr, i'r oloyn fawr. So, be sy'n rhaid chi wneud yw cylch drwch yr oloyn fewnol, yr un bach fan hyn, fel bod y rif yr allwedd yn union y dan y llythyren A ar yr oloyn fawr. Nawr, gyda'r Seiffr Cesar yr enghraifft, ni'n gwybod yr allwedd yw 3. So, gyd fi'n mynd i wneud yw troi hyn fel bod y 3 fan hyn o dan yr A fan hyn. So, os ydych chi'n amgryptio, os ydych chi'n neges a chi moyn cuddio fe cyn danfynnu rhywun, rhaid i ni dod o hyd y llythyren, yr ydym yn ei amgryptio, ar yr oloyn fawr. So, os mae neges fi'n dechrau gyda A, fi'n edrych fan hyn, a gweld pa llythyren sydd oddi tan o. So, os ni wedi symud y 3, i fod o dan yr A, D fydd o dan y llythyren fan hyn. Os ydyn ni'n dadgryptio, os ydyn ni wedi derbyn neges a ni moyn gwybod be mae fi'n dweud, mynd y ffordd arall. So, ni'n edrych ar yr oloyn fach, so os ydyn ni wedi derbyn neges sy'n dechrau gyda D, bydd ni'n edrych am y D a wedyn gweld pa llythyren sydd o ben, yn yr achos yma A bydd o, a ni'n gallu ysgrifennu hwnna lawr fel yr ateb i'r neges. Na'n dangos i chi gwbl o esiamplau. So, dyma yn oloyn Seiffr gyda allwedd o 3, dyma'r Seiffr Cesar dweud y gwir. So, chi'n gallu gweld mae'r 3 o dan yr A fan hyn. Nawr, let's dweud ni moyn cryptio rhywbeth. Ni moyn cryptio'r neges technocamps ar enghraifft. So, llythyren cynta yw T. Ond os fi moyn danfon hyn at rhywun yn cudd, fi'n mynd i ysgrifennu W yn lle. Dyna bydd llythyren cynta ein neges. Ond wrth gwrs, chi'n gallu newid yr allwedd. So fan hyn, mae'n dyfu esiampl arall lle mae'r allwedd yn 17. So mae 17 o dan yr A fan hyn. Eto, os ydw i'n moyn amgryptio y gair technocamps, nawr fi'n mynd i'r T fan hyn ar yr oloyn fawr, ond edrych tro yma, C sydd y dan fe ar yr oloyn bach. Nawr mae hwnna'n meddwl, mae hwnna'n meddwl, mae dyn ni neges hollol wahanol. Mae ni wedi cymryd yr un peth, ond bydd yn edrych yn hollol wahanol pryd ni'n danfon e at rhywun. A hefyd eto, chi'n gallu gwneud allwedd 11, so 11 o dan yr A fan hyn, so ni'n mynd at y T, so bydd yn dechrau gyda E y tro yma. So ni'n gallu yn hawdd iawn cael nifer o wahanol ffyrdd o danfon yr un gwybodaeth a sicrhau bod e'n aros yn ddiogel. Eto, so mae 26 shifft posib oherwydd 26 lythyren sydd yn yr wyddor Saesneg. Nawr, mae tudalen waith ar ein gwefan, chi'n gallu lawrloedd o hwnna, gweithio trwyddo fe, a gweld os ych chi yn gallu gweld be ni wedi ysgrifennu, pa negeseuon ydyn ni wedi ceisio danfon atach chi. Hefyd, rhaid ar ddiwedd, mae estyniad dyn ni, rhywbeth sy'n bach fwy o challenge, a ni wedi rhoi neges i chi, ond dydyn ni ddim wedi dweud beth yw'r allwedd. Ni ddim wedi dweutho chi sut i setio eich oloyn Seiffr i fyny. Ond, peidiwch â becso, chi'n dal yn gallu gwneud hyn, ond mae angen i chi gwybod tymor bach am yr iaith Saesneg. Okay? So, yn y iaith Saesneg, cwbl o hints i chi a awgrymiadau. Mae cwbl o geiriau sy'n cyffredin iawn gyda ond 3 llythyren. So, hynny yw the, and, a, for, or not. So, efallai chi moyn dechrau gyda hynna. Hefyd, os mae unrhyw collnod, unrhyw apostrophes, dim ond rai llythrennau sydd yn gallu bod ar ôl
collnod yn yr iaith Saesneg. So mae hwnna'n gallu helpu chi pryd chi'n ceisio. A os oes unrhyw gair sydd ond un llythyren o hyd, wel, dim lot o nhw yn y Saesneg, ond ei neu ai sydd. So, gyda'r gwybodaeth yma, a'ch olain Seiffr, gweld os ydych chi'n gallu gweithio mas y neges yna. Os ydych chi gwych, am hefyd mae quiz dyn ni, so chi'n gallu mynd ar y quiz a gobeithio cael cwbl o pwyntiau a mynd ar ein bwrdd arweinydd.